Desenlerin güzelliğine bakar mısınız? Buzdolabı poşeti ve streç filme doğal bir alternatifle geldim. Ürünler doğal bal mumundan yapılıyor ve tekrar yıkanıp kullanılabiliyor. Bu keseler çıkmadan önce ekmeklerimi buna sarardım. Şu anda kese daha konforlu geliyor bana. Çok kolay, şöyle elimle hafifçe ısıtarak birbirine yapıştırıyorum. Hem hava almasını engelliyor hem de mutfağımda seviyorum böyle renkler olmasını. Karnabahar aldım. Büyük sebzeleri en büyük boy kesede kullanıyorum. Stüdyoya sandviç götürürken de Mumo Wrap kullanıyorum. Çünkü bazen saatler sonra yiyorum ve böylece taze tutuyor. Mumo Wrap'leri su veya deterjanla defalarca yıkayabilir, buzdolabında kullanabilirsin. Hem sağlığın hem de doğa için Mumo Wrap'ler mutfağına bir an önce girmeli.